Karibu Sangida TV. Walengurani le Sangida TV, karibu erishata Sangida TV pooki olong' e Jumamosi saa 2 enkewarie, Jumatano saa 2 enkewarie. Ara taata iltung'anak aare. One, ena mama, angalia. Two, ele jamai. Lakini wale tunaendelea, wacha nicheze video yao. Hebu tusikize video ya huyu kwanza. Tomaasai aing'oru dii oltung'ani ojoki enatang'atang'a naisuaku osotua ng'ole ayieu. Ayieu ng'ole osotua lenatang'atang'a amu atuputana. Amaa nai tenaa entito enye eeta, kenare duo ilo maasai nalo amanaa amurmur enakatang'a naba nejia. Kajo ng'ole ake palo aing'oru orkiti karasha laishopoki, amu aishopoki apa esuti nerem entim. Nalotu sinanu ajoki pole. Kake entoliki ajoki mayieu nanu oltuli lino oomuguta amu eitu aikata aitamani, nemeeta enkolong nayieu lelo tuli oomuguta. Amu kebaiki naaji naata entito ninaitoki alotu aing'oru iyie. Neeku osotua ng'ole ayieu enaa kaibar enkiambiri. Kake ore naa amu enkiambiri. Na Nyambuka, nipe tena video ya Naiswako mwenyewe. Panadol. Were ena ayioni Panadol. Ayiolo taa ajo ira semenya. Naa ore ira semenya, enchoto enkitok naasisho aitobiraki. Nyoo kenya kiyieunye Panadol? Ijo kagira paatum eseriani, nikintapal eseriani. Panadol. Amaa dii ilo maasai amu ayieu naikilikuan intae pee malo dukuya oleng eitu aikilikuan irmaasai amu irmaasai oshiake oota enejo. Kamaa dii intae tenidoldolo Panadol, kamaa dii ele sotua lenye logira aiforce issues nejia, nyoo ntae igirara adol? Wow, iltung'anak kulo taata te social media tenkata naado oleng. Neeku ketii iltung'anak oojito kainyoo doi oshi eeta. Kayieu taata naas ena interview exclusive. Atooshoki kulo tung'anak esimu najoki kaitaki intae osotua kake ketii loojo maikirinyanyata kidogo. Ayieu taata nayau Naiswako kake naitoki ayau Panadol kake meeta nayiolo ajo ketii olikae interview. So kayau pokira aja chini ya maji mpaka watu wapatane vita ya nini. Sasa ore kulo tung'anak ena content naasita na banji wako na followers wengi au ni watu social media wamekuwa active na hata sitangulie basi daini, lakini si kupigana. So walichapi Naiswako, walichapi kile Panadol Extra. Here we go. Naiswako akuje, ndio huyu anakuja. Na Nyambuka, nipe Naiswako akikuja. Kuja tukunywa chai na yeye. Mimi sijampata mara yangu ya kwanza iswae itakuwa enkata dukuya adol madam ndio huyo. Kuja ni boys kweli. Watu si wajenga. Ndio. Nyambuka, nipe kabisa. Chom kabisa. Watu wa Sangida TV inakuwa serious sana. Kuwa serious sana. Mambo safi. Ndio huyo anakuja. Angalia juu wewe. Pitia huku. Hii mweni ndio huyu. Madam mwenyewe. Nyambuka, niletee. Naiswako. We! Niko nimetayarisha. Watu wa Sangida TV. Madam. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Beautiful you. Asante. Sasa? Poa sana. How are you? I'm fine. Karibu Sangida TV. Ashe oleng. Toto na wacha wasiwasi. Maata wasiwasi. Keji yako? Sidai oleng. Wewe toa bag, hii ni mesa ya chai wewe ni wako. Okay. Unajua ya ufujo. Yeah. Kake maayaki naa kanyoo naa enyamali. Naiswako. Kanyoo naa enyamali. Ekijiji Naiswako. Karibu nyo. Karibu. Ashe oleng. Metaa nayieu ena shai ino. Ana. Kejo uchiwa enkare Sangida. Shai atejo dii nikincho taata enkare. Mayieu ake. Mungu. Intobira oleng, kajo enkare ake duo nikingusa. Etaata duo? Ai maok nanu enkare. Kejo. Kaji iko paok enkare te TV sapuk najo iyie ena. Ya. Ai meeta. Eji te TV naikaja? Sapuk najo iyie ena. Akisapuk ena TV. Oleng. Ya. Ilikana duo te seuseu nalulung'a. Ena TV. Oleng. Ing'or oshi iyie? Kaing'or oleng. Ehe. Kijikoni aja sukari? Ama shika ujiwekee. Kejango. Kapik esukari sapuk amu kiturisho naa iltung'anak le meguara. Meguara oshi ing'ua? Meguara ing'ua. Meguara naa daa inore. Eepi. Meguara. Nejango, mee kaing'orua. Sidai oleng. Naa kaji inotie namba ai? Ma, kajo oshi lairriwaka by the way namba inono. Kaji inotie? Airriwaki te Kilgoris. Etii apa enkolong nitejo nikisifu naleng. Enkolong apa security e Narok. Peepuku enapa nyamali. Yes. Yes. Kajo nairriwakini namba. Kake aisifu nolong Sangida, ntobira pee kimpot. Neitu aikata adol I swear. Aisifu nolong amu atadua ajo ira oloing'oni. Yeah. Mira dee enkiti lee. Mira enkiti lee imagine. Meetae olee loitieu airoro mbaa esipata. Yes. Nadol nolong ajo toormaasai naa iyie oiroraka openy, iyie ake otang'oro irmaasai. Najo naisuaku kaas naa kapik naado oshi nabaya. Ipik nibaya? Abaya. Paa kanyoo dii iyie Panadol oshi? Nyoo oshi iyie nyoo olarrabal? My friend, kore ele kijanai loji Panadol Extra. Eitu taa dii oshi ang'elu ele kijanai. Ninye laa aing'orua. Kake igira iyieu nijo inoto taa aikata? Ah. Yeah. Eitu aikata kitumo Panadol Extra. Mongo. Eitu aikata kitumo ninye. Kore pairorie oshi le sheo enedukuya paajing'u oshi TikTok amu kore oshi paajing'u TikTok nedol iltung'anak anaa kainyala endukuya. Mejo duo apa iltung'anak rang'en amu aewuo ina style. Nalotu najing'u TikTok nairorie le shao. Ajo apa peemeam le shao DJ Queen amu kiti dii le shao. Kiti sininye DJ Queen. Yes, kiti kake merisio naa. Panyo di bimba neyam le shao DJ. Maiba doi DJ Queen teneyam le shao kake kini le shao. Inoto taa aikata ntae o DJ Queen one on one. Eitu kitumo. Kake I follow history enye te YouTube. Nayiolo ajo botor ele shao. Yes. Botor DJ Queen tele shao. Nanu dii nkilikuana. Tiakaki tenyoo patejo. Tenyoo. Kore DJ Queen, kore 2018. Kama tooshoki kwanza enchama ina tieni. Oh. Paa yaki. Unaona chai imeisha? Ilubo na si Sangida. Ore naji namaniki ake. Ijo naji. Hello. Oh. Mbona ngora yeye? Yedi Panadol. Oh. Eari oloirien kwatu. Sangida. Sangida. Me Panadol. Yedi Panadol. Jentang'itang'a. Me Panadol ilo. Panadol ele. Meeta oltung'ani. So me di sauti e Panadol ena? Likae payian. Taduata Sangida minkoroga yiok amu mikishula too Panadol. Tadua eitu iwak enkop saa saba. Anaa emisimisu. Kanyoo? Ashulakino nanu o Panadol ewuei nabo. Ijo dii tejo eitu aikata itumomo. Ijo dii iwoshoki esimu. Atejo inoto taa aikata o Panadol. Eitu aikata mikinoto daa aikata. Kanyoo naa pikitumo? Ormoruo likigira aidong'o nejia te online. Pee mitumomo taata one on one. Kanyoo dii iwororo? Mias ake makoso pikitumo. Ormoruo laipoti ajo entang'itang'a kama duo iyie kidolta saai surely. Sangida surely. Are entang'itang'a? Ormoruo laipoti ajo entang'itang'a. Kayieu taata nelotu ninye Panadol. Nchoo dee elotu. Nchoo elotu pee piyiolou oshi ajo ara ng'ae. Amu inyorr mikiyiolo siyie Sangida. Nchoo siyie elotu Panadol piyiolou ajo ara ng'ae. Kaji elo Panadol tewueji natii? Aidong'o dii apa Panadol naa kaidong' mbele yako nai tenetii ene. Tadua ake miya orkijanai maapik nanu entaboi. Paa iyatata naa tedukuya TV. Hai! Panadol lemee kainyala enkarna. Aipot ajo enkiambiri. Iya, aipot ajo entang'itang'a naa Eji enkiambiri. ninye dii oshi aikilikuan irmaasai eton apa etalaki. O entang'atang'a. Aikilikuana apa ailong' olikae tasat ajo nyoo eji entang'itang'a naaliki enkitok natua nemeure apa eetae. Paa ilo tung'ani lijo eji hoo nyoo dii ijo. Ore ilo kuak meeta enikitumore. Yeah. Meeta enikitumore. Nchoo jang maidong'o tene ukweli. Amu eeta ninye ng'ole comeback naawua naake teneme enaduo naa iyie likimpot amu kaanyit dii oleng. Ekiyanyit? Kaanyit oleng. Kaanyit Sangida naa kaanyor. Naa kaitambua. Ashe. Kaitambua oleng. Ashe amu. Kaitakuo oleng. Na ina na yiolo ajo iba nanu iltung'anak oora. Miyiolo? Maa, suuji naa dii madharau. Naa ore sinye orkijanai teneyau madharau, niutaki ajo itii aitobiraki. Kake tenetejo amaa tenejo orpayian pole meipaliki. Eitegemea ajo kai ikununye. Yeah. Eitegemea ajo kai ikununye. Neeku itu aikata idua o Panadol? Itu aikata adol Panadol, adolta ake nanu. Ayieu nelotu Panadol ene. Kaji dii ilotu aya Panadol tewueji natii? Ele ninye Panadol. Panadol! Ndugu. Kai. Sangida. Haya. Kumbe. Amaa dii. Kai. Kai Sangida. Kai enkop ilotu aitutum iyiok o Panadol. Nikilotu arikoki entang'atang'a. Pole ting. Nikilotu arikoki entang'atang'a. Ining enaiko. Maa dii Panadol. Iya. Kara dii ena. Kai dii kena ayioni. Naa kamurata taa dii neishiwuo. Kaji dii namurata ena sepe? Peming'an ninye iroroki entang'atang'a. Panadol. Iya. Kayiolo iya. Kayiolo sa aitobiraki. Eketurori taa nabo tene. Oyeyie woi. Kiyiololo pasaa naa kining'o. Kai dii eloito ena? Memurata dii. Nanu dii mpoti aje. Nanu dii. Kanyo. Kanyo dee ena sepe? Entoton duo matoliki ntae story. Kanyo dii pikirikoki enkitok? Nanya mpuka. Matoni lete kiti. Nanya mpuka kuja valisha huku. Haya. Kai dee eloito ena sepe? Midol morwei poti aje entang'itang'a. Enang'asi ntae eroro. Njoki maisaba kwanza olkofi. Enkirorokino nalaji. Hawa watu lazima wakae pamoja leo. Bwana weka kiti yangu hapa. Yeah. Nanya mboga. Mambo? Yiolo nanya mboga? Kele dio oshi nanya mboga? Ajo dio oshi nanu enkini kere eji nanya mboga. Wacha sasa uvalishwe, mimi nimehamishwa. Uvalishwe hii kitu. Ironikira taa dii einyala oleng. Kainyoo pee najo enkae entang'atang'a? Emedolai enye entang'atang'a. Emere neme ena suti nainyang'ua taata. Napik ena najo molo line, neekini nelo aibung. Nanu? Nikonfirmi ajo etanapa suti ai. Ainepu duo karapa nanu duo asipani amu kayieu apa naitaa duo enkiti tasat sidai. Sangida toning'u toolmoruo. Toning'u toolmoruo aitobiraki. Ena suti ai, mama. Ena nainyang'ua too. Enkukuu naa amu ekimba. Ena nainyang'ua. Kaji etonie nanu? Tipika ena tang'atang'a idie. Nanya mpuka. Tipika entang'atang'a idie amu mikiboita. Nchoo eton dee ena kimaita naji Panadol ine. Totona dii tene. Kinyikakino dio ena sepe? Eji esepe? Amaa dii oshi meguarra metii irpayiani. Nemira. Todua amu adup nanu amu ata duo tenatuputa nanu nara naa dii Totona duo. Kake ayie akeyie amu ninye nalelek. Iyieu dii niwosh olikae? Naa ore taata osupuko liking'ua naa kuldo mang'ati kiarare iyiok toombaa mee nkituak. Nalotu duo alotu aitumia ake entang'atang'a nairisha. Kanyoo dee ena naji Panadol? Sangida. Ore nanu naisuaku. Nanu taa. Kaji iamini nanu naisuaku? Ore Panadol. Neeku irisha irpayiani temeguarra. Mincho ake Panadol shai. Meetae dii entoki najo iyie. Irisha irpayiani temeguarra. Iya. Alo. Iyie. Kaidong'o dii nanu iyie tapala iyie likae payian. Inji ntoo metaa osupuko le Mauludu irisha irpayiani. Ore lemeguarra. Maapiti pole pole. Naa kainyioo dii pikimpotoki iyie entawuo entang'atang'a natii ang' oleng iyiok temisa. Kaidim ayieu nanu. Nimikintoki aut amu meut nkituak irpayiani. Kaidong' tapala eutata. Kaidong' ero. Ore dee ena ayioni naa kaidong'. Haya. Tenyoo kindong'? Kaidong' kaisho dee olkofi. Amaa dii sai kilepakita endapash ekintieu. Tapala iyie tendapash amu majo idupa ninye. Ijo daa atii ake apaelong' ake ajo meeta enias. Nanu kainyioo itodoli? Kamoda ena ayioni naji Panadol Sangida. Mambo. Shai. Nanya mpuka enda nai. Salama sana brother yangu. Atii nanu niko sawa. Kake kinyala. Amaa naa enikilotu aitumoki enkitok nedol duo olosho ajo ala nikipuo aarish lekwa Maasai ora ormang'ati nikiponu maapi taata tenkanyit. Amu kayieu taata Ero kaisho enkanyit amu keng'araki ina nejitoi oshiake ore ele orpayian obo otalu yiok. Kamaa dee ena moruo na kumbe photoshoot dii oshi ewoshito. Keyiaa dee ena moruo? Mesidai? Kanyoo sidai tene? Kanyoo dee? Kanyoo dee ena moruo? Sidai entang'atang'a. We. Sangida. Nyalo. Panadol. Bro. Mambo. Poa sana. Kejengo. Aisidai oleng. Kibayioro ena paelong kipoito entim e Mau. Olee nitaasa apa orkasi sidai amu tenemedi apa iyie eshomo ilo supuko le Mau. Yes. Enaata naa ninye eitu ipang'uni apa na ore enapa reto nanoto ele osho ashu ina kishirata apa naishirita irmaasai nepuoi mpaka nebaikini orais naa tenkaraki iyie naa kaisho enashe amu kishomo. Nikishomo dina olong nikipuo aitupukoo lelo maasai ashu kipuo nolong ang'arie enkurma tekiyakita netishipate. Ore apa ninye lelo lewa. Eton ake enyamal aata enkae olong te Nairobi irkijanani laetuo abaiki amu ijo dii kajo kaatooshoki esimu. Enyamal lelo maasai oleng. Enyamal pii amu eitu ishita, midol ajo kishita niyiolou enetiu enchan. Ore ishita nenyamal ele osho amu irragita nkong'at. Neyieu naake neitokini aapuo aing'uraa amu etorikine serkali. Tenelo aisho duo ajo keeta enitaasita, nchoo naa dii eret amu iyiolo siyie ajo ore inakop naa enkop endaa nemekure apa etii ilo supuko nkishu ina mukunta ning'oritae. Neeku pee tenaa keretito duo kulo arikok nesioyo. Naa tenemeretito nena dii enchan purko natii ine nchoo eyai lelo IDPs pookin aisettle tinewueji. Neeku taa lelo. Neeku lelo. Karibu Sang'ita TV bro. Ashe oleng. Ememetii ake ninye sukari, emoku esukari. Airorie apa enakang esukari. Yeah, Naa ena enkolong natamore ena tasat enapa olong najoki eji atumuratieki shai naing'uari ine sukari. Naisiwako. Vile inafaa. Naisiwako mambo. Vile inafaa. Poa sana. Aikaribisha duo lele panado. Sipo. Adui ya mauti. Supa enkaputani. Ama oshi kuongea ukweli. Naisiwako. Yiolo oshi panado. Ona inoto aikata. Honestly taa. Eitu aikata kitum. Aikata itumomo. Yeah. Yes. Ata. Eitu aikata kitum. Nedukuya sai bado. Eitu aikata kitum. Panado. Inoto aikata onaisiwako. Ena. Serious taa. Eitu aikata kidua entang'atang'a. Itu. Itu kidua iyie. Emayieu doi ninye nanu nikitoduare maisha. Haya. Ama eitu aikata idua. Kaji oshi iterua olarrabal naisiwako? Yes. Ore ewueji niterunye olarrabal Sangida, ore oshi paitai enkilip edukuya nairorie ele shawa ajo pee Enkolong taa edukuya. Ore paitai enkilip edukuya pelotu DJ Queen Meguara egira aitayu osinkolio le shawa olojo menye nkera naa inakata oshi aidropa video natiaka le shawa meifaa piiyam DJ Queen amu botor DJ Queen. Naikilikuan taata apa le shawa ajoki kore apa akili neinoto amu meifaa piiyam ng'ae DJ Queen. Ore taadi payau ina message etiu anaa ore oshi connection naata le shawa o DJ naa ele oltaraja neyau jam nadol naayaki comeback naamur panadol najoki sijui atiaka lomon kumok. Kore taa paalotu nitu taa amur le shawa nitu amur DJ Queen airorie ake peemeyam airorie duo anaa entangile botor enkanyit ajo peemeyama nkera ang' olmaasai ayam inkituak botorok nemeyo apa panadol sipat naalotu amur neeku Nikijoki apa. naajoki naipoti ajo entang'itang'a ena tang'itang'aki enkiambiri najoki kamaa ena kiambiri nalotu ajo pee ajing'akinore ilaranyak nerebu anaa olong'orito ilaranyak. Aarita nanu naisuaku ilaranyak neeku eng'orito ninye ilaranyak. Meifaa paisho ilaranyak advice. Naliko peifaa paisho amu ore nanu naisuaku nara entasat botor nanarikino nishoru advice. Yes. Naaki comeback naatum pae yiolo ajo mayiolo apa. Egira apa aarare oltung'ani lemeyiolo. Yes. Mayiolo apa ajo ara ng'ae. Nintoki aitai comeback. Ore ake paaton ewiki nabo amu eitu aimention. Ore paaton ewiki nabo naoshoki ilfan lainei esimu najoki keeta oltung'ani loji Panadol Extra. Kitamoro oleng. Hey my friend, kore amu saa tatu enkewarie enoolong eyu aitaake eyu aisho eni tanaa kaiforce nolong issues mekenyu naata saa uni. Payau comeback. Yes. Nayau comeback. Naitashe nolong taidong'o. Naidong' ine ukweli. Panado. Mara taa serious kidogo. Amu oshi enkata edukuya ainyia apa pitamoro iyie naisiwako. Naa le shawa eimaka o DJ Queen. Kainyoo pitijing'aka iyie? Kesipa. Bwana Sangida, ore duo matoliki nanu tesipata, ore ewueji muj nariki ormaasai layiolo ajo lolotu aaku aret olosho netiu anaa nanu tamo. Iyiolo iyie amu kajo sii social media netii sii part of the journey apa naiterutua DJ Queen. Wele tung'ani ojo Leshau. Niterutua apa ina olong ore apa egira aiteru peeponu ayau ele sinkolio ngoto nkera. Naaponu oshi aitumia kama blogger. Matii apa nanu TikTok then kake naaponu aitumia. Naaponu ajoki amaa amu kiyieu nitrend ele sinkolio nikiyieu nikincloud chase. Amu ore ake pee kincloud chase naa inakata kitum fans. Nalo oshi nanu amu kagira oshi aning entorroni amu teneme nanu naata eitu trend lelo tung'anak lenkare narok. Iyiolo iyie ajo kara orblogger sapuk le Facebook then. Nalotu oshi nayau idea naji ajo ore enikinko ore Leshao naa ormirishoi. Ore then inakata apa nikiata apa oltung'ani ojo Peter Tunai naa kajo iyiolo iyie Peter Tunai. Ore apa inakata Peter Tunai duo naa ninye apa naa otii apa kijito apa yiok kelelek aa ninye DJ Queen. Eton eitu elotu ele Rinto. Naa apa amu olorenchai. Alo najoki emikiyau ena idea amu ore Leshao naa olormirisho tenkop ang amu iyiolo ajo ore ormirisho naa kulo kijanani oosujita yiok. Nikiyau ena idea ormirisho orenchai. Ore piikiponu aitutum naa ore saai enkop ang neetae ena siai ng'ole esiasa naishunye. Naa ore peeku eneporori naa kenyor saai iltung'anak lena rishata ina siai eneporori oleng. Amu kepuku ormirisho aang'or Leshao nepuku orporor lang aang'or ele tung'ani ojo Peter Tunai. Najo nanu kapuku as a lawyer, kang'as aaku blogger amu ibloga te Narok Let's Talk naa keyiolo olosho le especially Narok. Itrenda DJ Queen te Narok for the last 3 weeks. Inakata apa eitu epuku ilo sinkolio. Nelotu oshi ina neishunye nikipuo Jivanjii Garden apa alo nalo ajo mirisho oyie ore ake peeku iwaita ena kitok nalo nama Nairobi maata nkilani. Nalo naitoni. Nelotu oshi ina olong nalo aitiaki ina olong tinewueji najo ayau nkardasini kotini kake hiyo ilikuwa cloud chasing. Amu ekiyieu napa nitrend ele sinkolio lang piikitum siyiook kenya kira irmaasai platform meama neeku naa olo Diamond naa kipuo ainining ore iltung'anak lolosho le ong'ata emesidai teneponu kulo lang oyaki iyiok isinkolioitin lenchipai isinkolioitin lonyorra isinkolioitin le mapenzi. Najo apa nanu kaitumia ilo daraja aaku orblogger naret kuna kera. Then nikipuo nikiim enewueji nishinda orkesi. Then nelotu oshi ele sinkolio nirelease ele sinkolio. Ore piirelease ele sinkolio nihit ele sinkolio oleng. Ore piihit neponu o DJ aapuo apa niko napuo epuo enkang o Leshao ina olong epoito naa keeta apa ina siai apa empikasa Leshao I think you know. Neponu oshi aapuo. Ore peepuo idie neduaya naa ninye entaani naa kajo sorry amu ijo dii keton apa inakata primitive kidogo neduaya nepuo itu nedol oshi ninche kuna kera esuja nejo kegira aema. Nelotu amu. Naitach oshi ena siai amu ama naa nkera nikitesheta ometu neponu aipang'u toloing'ang'e. Kainyoo piikiponu aapuo? Kainyoo piikiponu aamitiki platform naponu aashetie ate? Naa yiok king'orita mateshet. Amu iyiolo iyie ajo ore ilo sinkolio emehit 1 million. Nepuku oshi ninye entaani nelotu ajo nedol oshi ninye enaa kegira aponu aya ele kijanai lenye ojo Leshao DJ Queen etonyorrate. Kake metii apa mapenzi ine hata kidogo kayiolo nanu 100%. Eitu aikata enyor DJ Queen ang'as anyorruno Leshao. How do you know? I know because ekipuoito naa. Na ore naa ninye okay ore duo orbe le DJ Queen apa nakata naa engarri nabo ejing'ie kulo tung'anak pokira. Orbe apa nakata le DJ Queen amu eewuo naa oshi aing'ua naa ekitoliki ajo atung'uayie apa likae tung'ani latung'uayie apa. Kake mindim atiaki iyiok eji Ira sure. Ira sure. No. 100% sure. Meetae 100. Kara 100% sure amu amaa dii iltung'anak naa ele be le DJ Queen ninye olak bills pookin le Leshao le DJ Queen kainyoo pemeshua. Ore nirra Leshao nirra Leshao enda room nirra DJ Queen orbe lenye ena room kwa nini? Ng'aa apa orbe lenye? Malimu nanu kake iyiolo iyie. Emiyiolo iyie orbe lenye ina rishata. Neeku kara apa nanu sure ajo metii mapenzi ene ilikuwa just it was just a cloud chasing. Nikimornyor apa yiok kira irmaasai amu kinyor ena siai e mapenzi nikinyor kulo sinkolioitin le mapenzi. Tenipang'aki apa siyiok irmaasai. Kainyoo apa piilo social media aarare naisuaku? Kainyoo peetu oshi? Kayieu metaa nadi apa amu natoosho tenchata. Entawuo amu ore olarrabal laijo ilo likifaitie te ground paa kelotu oltung'ani alok ajo mambo ya mapenzi. Naata inoto siyie olitoosho. Ning'ito. Kayieu apa naa katabaiki awaita enchata amu kainyoo emoru nkera. Keyiolo ninche ajo etonyorrate. Ketii ewueji neshomo ninye adol ajo etang'asa oshi aaku naa kenyorr. Amaa dii amu eshomoita naa ang. So ore apa entoki nikintagoro iyie Ina oshi nanu naitagoro aitoki nemayiolo ninye nanu ajo ng'ae peeji naisuaku in the first place. Neitu Ina olong dii atodua neitu aikata kidua kake aitagoro naa oltung'ani poopuo alok ilo sinkolio. Ina olong atodua neitu aikata kidua. Bia. Kaijito. Atejo ina olong atodua naa te social media. The social media. Kake eitu aikata kidua. Kake naitamoshi naa oleng. Kake najo naa aliki ajoki ajo utaabana naa amu Iroro aikata te simu? Eitu aikata eitu nanu atum namba enyenak eitu nanu atum namba enyenak. Eitu. Before. Eitu sijaipata namba yake. Namayieu ninye apa nikira amu. Mama, tejo piitayiolo, kai inkuna piitayiolo ajo entang'atang'aa nyoo, itejo enkiambibi. Ore the first apa attack naiterua ataaki itayio naa ena video. Ore piitayu clip naa ore naa dii empisha naa ekilimu ajo who are you. Amu eeta apa enkiti suti nai describe as esuti ya Wangari Maathai. Maata apa naitoning'o. Neeta nkuti spots naijo keeta I follow oshi intae sinanu oleng. Ning'ito, eeta apa nkuti spots naatoosho enterit kidogo. Alikuwa duo mtu kienyeji mbaya. Naitumia naa oshi ena ataaki amu ama naa lelo ninye are kuldo loota content nemeeta ninye inakata ninye enetii then before. Naisuako? Yes. Amaa dei. Ainyo bimba apa neyam lesha ole. Ama naji etejo apa lesha keyam DJ Queen. Nyoo nikitii? Maiba. Kore enedukuya maiba. Kake kore temeguara. Meam olkijanai enkitok botor teninye. Temeguara. Nemeeta apa oltung'ani oidim atolimu lelo omon pee menaisuaku. Amu abaya naadei. Nanu apake naidim aitabau lelo omon. Ata ninye enkolong naing'ua Keroka, apukunye Nairobi. Nalotu ore paabau enkiti wueji oshi naji Keteri naok ilmoruak lenkop ang' enaisho, nainepu ilmoruak okuni oiriamariyie oshi menye leshao. Etejo sinye, nejo etejo ng'ole menye leshao meyieu ina kerai e Kajiado natum nguvu teine. Neeku ata di comeback temeguara meyieuni apa DJ temeguara amu botor. Botor DJ Queen teleshao. Yes. Nemenyorari naa tenkop ang'. Kore entoki natayiolounye nanu ajo enyorra DJ Queen oleshao amu mamoda naadi nanu. Namaaleji nanu elukunya iyie. Panadol. Todua taa mintoki aroro lainini tene. Ore entoki natayiolounye nanu ajo ketii kulo tung'anak pamoja. Eewuo DJ Queen enkang' oleshao. Eyama dii oshi? Ee kayama. Iyata orpayian? Kaata orpayian. Kaata orpayian. Kegira ake ormodai. Iyie doi oyiolo ena nanu. Iyie doi eetae ena nanu. Yiolo dii ajo Keyie dii likiyamita. Namayieu imbaa enkiyama tene amu egira aamisho Stephen Leto nelelek aa pia. Mayieu imbaa enkiyama tene. Maniki apurrokino enkiyama. We! Paa kaji etiu? Ayieu dii nikiyam Leto siiyie naisuaku. Ee ayieu napurrokino ina kiyama. Tapala iyie botor Leto. Tigira amu. Kore taa temeguara. Neeku kore paalotu Sangida amu atudung'ie dii ele modai. Ore paalotu aing'ua Keroka nainepu ilamirak okuni. Ilamirak oshi oiro ukweli tenkop Enkai. Etejo menye leshao meyieu ena kerai. Natum naa sinanu nguvu. Najo kumbe mee nanu daa openy naisuaku nadolta amu botor. Nejo ilamirak botor. Nayiolo sinanu amu ashomo mpaka YouTube e DJ Queen. Iterua DJ aaku DJ 2018. Naa ore 2018 memurata leshao. Kake emurata iyie? Kai apa ine. Memurata leshao. Naa ore DJ Queen nejo ake bana saai. Paa kamaa dee enkayioni nememurata piinteru iyie olkasi lino, kai iyamarere oltung'ani enkiyioni eton eitu eishiu. Neeku ang'orito inakata leshao metii doi apa oltung'ani ong'or leshao tene nanu. Amu eyam apake ena kerai amu sidai dii DJ Queen. Eiconfuse apake ena ayioni mpaka neyam naa kiti naa leshao. Nemeidimau naa tenkop ang' iyiook. Keeta enibaikinore leshao? Meeta enabaikinore leshao kake elatia ai. Naa ore naa oshi elatia nang'oro kishu. Amu ore enkang' ang' netii ende netii enoo leshao. Neeku ore taata ntae naa iltung'anak leshao ogira airriki ntae o DJ Queen ntae pokira are. Yaani ore pee mining'ong'o ntae naa iltung'anak king'orito sipat eng'orito pooki ng'ae sipat enye. Ore teniarara ntae Panadol aoro iltung'anak netii lelo tung'anak egira ninche aas biashara enye memakwa. Kitegemea ajo kaa abila emakwa iyie. Ore taata enikinko kwanza ngoja lele Panadol. Yes. Panadol. Nena naishuaki entejo taata oshi ena niyieu. Enchankarasa. Lelo ntae pokira are. Kore kwanza enedukuya ore ena ayioni naji Panadol. Endelea. Naidong'o. Aidong'o dii Panadol naidong'ie. Naa keng'asisho oltung'ani obo miroro omeishorori. Ee. Neitoki ninye agira. Sawa. Ishaki taata toliki. Kore Panadol entoki edukuya. Ninye toliki. Lele. Ira dee enkayioni ero. Ira enkayioni natii ake apa ajoki mimurata dii iyie anaa ilmoitani amu ore ilmoitani naa keirrag entim olapa musima. Kining'ito taa aitobiraki? Entim ilmoitanik olapa musima. Neeku maitambua doi oshi tina. Naa sipitali kitumuratieki naa shai. Neeku maitambua doi oshi ina wero naa kayieu nikincho enkanyit pira ena ayioni. Mijo doi oshi aure tidialo ijo amu TikTok atii neeku ijo maniki ee. Meeta enejo naisuaku. My friend, ira enkayioni oleng tenanu nayieu nikincho enkanyit mbele Sangida. Namayieu nikingil aipoti ajo enkiambiri nainyang'aki esuti. Mindim iyie afford esuti naishop nanu naisuaku. Enkiti kiambiri oraba sijui naikaja Wangari Maathai. Yes. Ara dii nanu moruo apa nadol naa ninye apa paishop esuti e Wangari Maathai. Olporor lonyikakino. Ore ena ayioni. Aidong'o taata neton aidong taisere madala nanu naisuaku namayieu nanu naisuaku enkijanai naayaki endala. We lari achana na simu unaongeleshwa na Nyamboka we. Neeku ore taa Panadol nchoru taa enkanyit ero amu eton taa adake ajoki wero. Nira dee enkayioni naa ore ake piiyieu naanyit nemikintijing'a lewa lolmoita nikintaleng'u ina olong aisho enkanyit. Kake ore akeyie eton aa endala ake imanimanita aidong vibaya. Bwana Sangida, ore oshi ndo dupa kajo dupa tutobirunya amu ore oshi irparakuo losupuko le Mau nemitosh enkilasi eshai. Ole ore mirowuaji olorika nchoo aponikini enkilasi. Tapala eboyo ormoruo. Nchoo aponikini tapasali enkilasi eshai paatumoki duo ayekisha entang'ata. Ilepa dee esukari. Nena naisuaku. Naisuaku. Emekitamoro taata. Atolikio naduo sipata. Yes. Keng'as aliki naisuaku ajo emirie naatumuratieki. Amu ore soko losupuko le Mau kesipa. Elelek ore emurato orpuruko okulo tung'anak ooji Irwuasin Nkishu. Mme Irwuasin Nkishu ing'ua? Enoormoitani. Enoormoitani, sorry. Emiyioloi ajo kepaasha irkuaki lormaasai. Ore nanu natoosho nkishu. Ning'ito awosh inkishu nkolong'i. Ayieu emurata. Kaibooki kaaliki ajo kaisho form 4 olayioni. Metaa kaikomaayie embusuli. Namurati ata 20 years. Natoosho nkishu nkolong'i. Awosh inkishu naaji enkijape namaata enkila. Nalotu amiru ilasho. Ore asubuhi saa 11 nabukokini enkare entulu. Na niwitness orkijiji musima ajo kamurata. Neeku tapala propaganda emurata amu ore ake pemijo kamurata orpayian. Na ore pikimpang tene nikijing ena rumu amu ketii rumui enewueji nelo Sangida witness ajo kara orpayian oyie. Naa nchoo ake pamamurata. Basi ore ake paa kamurata naiki entito. Eniare. Sangida ore ena kitok maatoliki tenitodua video naitayio ena kitok siku ya kwanza naa kaomon ninye pelo aing'uraki enkiti simu peelioyu empisha vizuri amu meeta mpishai clear. Keeta enkiti simu kabambe, enkiti simu naji kejo oshi nyoo nionire, si unajua? Neeku ore ina olong eeta nkutiti amuka naibor noshi namiri 200. Neeta nkuti kulie suti apa naisho noo Wangari Maathai naado mpaka mwisho. Ama tenijo sport nichop esuti nimintukuo amu etara ina olong enterit ina content. Ore ena suti nanu otipika lai neyakini ena saai nidolta ajo emeng'ara okuna amuka lakirdo mayiolo naa kenoto oshi taata orkerechi. Ainyang'aki tiai. Sangida mining'u akeyie le banki. Suti kaata witness. Ore ena suti saai naisho. Ore ena suti Ngai witness. Yeah. Ngai witness. Ng'oru ntang'enoi amu iyiok pokira ntang'enoi. Tung'ua ele modai. Ore ena suti naa tooshoki nting'ie taa enchankar. Nting'ie. Ntang'enoi witness. Tigira itadi metoosho esimu. Tooshoki. Amu nanu otipika ena. Kanyoo dee ena moruo? Tigirayu. Wacha tupigie Ntang'enoi. Umesema Ntang'enoi alikuwa. Ntang'enoi alikuwa tukinunua suti ya kupelekea Naisuaku. Na ilikuwa suti anajua mpaka kala. Sijui kama anajua. Okay, sawa. Toning'o nadu. Naa nooropiyiani aja. Naa nooropiyiani aja. Ore ena suti naa 2500. 2500. Ore hivi nyango si lazima urap gift. Before utume. Paa kanyo keke na Ntang'enoi. Kwani Elimu mpaka olkala. Mpaka namuka akeyia. Olkala amu metii pee epik olkala. Ainyang'ua enajo maiterewa ena suti enaisuaku. Hebu weka hii simu hapa. Hoja. Weka hapo. Laudia Ntang'enoi. Mpaka Ntang'enoi. Lazima duo ina amu ore peeta ena kitok saai esiankiki netaa ninye nagira anoto pala tamani tenkaraki effort. My friend. Nikito. Sangida. Naa kayieu ore taa egira ang'amaa esimu Ntang'enoi amu ekining'u ake. Kayieu eton ajo eitu idip irorei lainei. Kayieu siinye naitoki aliki Naisuaku ajoki ore embae naimakini naihusu olosho nemikotu aikata alok amu eji naa apake milok ake oldia omirita nyoo irmurra. Amu ekiporu my friend. Ore ngole content creation ngole naiteru ashu na cloud chasing ngole newueyi taa adol ajo etaa embae torrono. Kake mailaumu naa amu meguarra ing'ua naa ore dii meguarra eitu nanu adol enkito naa ore oltung'ani owuo ake duo aaku duo oltung'ani temeguarra naa leshawari. Meeta ai kitok temeguarra natupukuo aaku duo aaku amechanuka. Neeku tenidol ninye nena content creation nidol ajo egira enkijanai aim enkitok naa kailaumu tine wueji amu kayiolo ajo free. Melenta ng'eno. Olturrur le Kirija Ng'ong. Lamuria toros moronya kai prrrr. Maa toning'oki dii taa live Bunga ena simu. Etii oltung'ani oji Naisuaku ene. O Panadol Extra. Rorie Naisuaku roroki ntang'enoi. Tang'enoi. Yes. Mambo. Poa sana. Roro taa ukweli amu kajiro olpastai. Hallelujah, Messi hallelujah. Amen. Amaa. Etejo pana kenya apa inyang'akita Naisuaku. Iboitata o Panadol. Ore ake ninye nanu eitu ninye ata kitumo yiok o Naisuaku pii. Metaa kayiolo. Ero mara wasu. Eitu dii elewa oltung'ani. Yoro taa iyie olonyor Enkai. Yoro iyie olonyor Enkai aitobiraki mincho elekisho olmoruo. Ore ake pee Naisuaku. Neeku itu aikata kwanza idua o Naisuaku. Eitu ninye edol. Emayiolo ninye eneyia kake keyie duo aning osauti. Haya, kake keeta aikata entoki ninyang'akita iboitata o Panadol? Meeta pii. Dol emoru. Dol taa paagira doi aipotie Panadol ajo enkayioni. Sadaka yiok ntang'enoi e Naisuaku. Siuna. Meeta sadaka nikincho. Kitodaliki enkayioni ena. Roro dii ukweli. Ore ena suti naa nanu nainyang'ua tooropiyiani ainei nataasua openy. Imbenek oshanya? My friend, I am working for myself. Where? Ore ena suti nidolta iyie naa noo nkiek are o 500. Nkiek 3 o 500. Shut up your mouth. Tama olmodai. Ore duo amu keyieu naa ntang'enoi esuti, keyieu ntang'enoi sadaka entomononi, entasat natuputana. Ncho duo piilo aisho sadaka. Meeta ina. Mintoki alejisho. Kore ninye kwanza tafadhali Sang'ida. Tiaki ena moruo mishoru nena ropiyiani sai esuti. Bwana. Nje ishoru, nje ishoru. Ainyang'ua ina tiaji. Eitu kinyang'aki esuti. Nyang'akaki taata tena online. Nyang'akaki taata. Yes. No, Nyang'akaki esuti Panadol paapuku tena. Mapuku tenewueji eitu kinyang'aki esuti. Mapuku. Ore oltorrobo lootumurata naa keji ole Sanchu. Nyang'akaki esuti paayiolo ajo imurata. Ekimpang'a ake sai nikimaa Narok nikinyang'u esuti. Nikitum. Etii ore oltorrobo lootumurata naa keji ole Sanchu. Enapa ale idolta ena oshi ale najo loolashumba naa keji ate enkop inyi. Ninye atudung'ieki my friend. Nemekure eeta nalo ashukunye iropiyiani amu eitu apa orkimaita. Usho, meotiki peetu amu inyale apa enkwepek emurata. Eitu dii kimurati. Usho. Meeta dii entoki nataasaki tele moruo. Eitu idol elejisho mpaka toonkilani. Ore duo ntang'enoi kesipa naa sadaka ino eyieuta. Emekitejo piinyang'aki sadaka pee esipa. Panadol kore iyie. Pikiripa. Get me very clear. Kore iyie Panadol naidipa nanu dai aidong'o. Tejo dii tenewueji mbele olshabiki. Aidong'o Naisuaku toonaasipa. Kesipa dii amu ore oshi enkiambiri pookin naa ninche naidong' irpayiani. Neeku maibai nanu amu kesipa. Enkiambiri nikindong'o. Naidong'o toonaasipa. Kindong'o dii toosipat amu kiambiri naata esipa. Vile inafaa. Enkiambiri. Tapala dii mikintoki aipot enkiambiri Panadol. Entang'itang'a. Mintoki taata ajo enkae enkiambiri. Yes. Emekitejo dii kayama naa kayamita letu. Kayieu nanu tapala olmodai. Ata iyie Naisuaku ijo naaji tejo iyata orpayian nintoki ajo iyieu. Kigira ai jamaa tiaki eyamishe dii ena moti. Eyamishe oshi. We. Keeta dii ena moti. Eyamishe. Ngoja. Nkilikuana dei. Kainyioo iyama? Iyata enkitok? Ole ayama. Atejo iyata enkitok. Midol ajo kirikiri Panadol tinikilikuani baa enkitok? Nayiolo kila mtu. Mejito naa apa Semenya. Ayama Semenya. Atejo keji ade madam. Keji. Enkarna nabo. Keji Roslyn. Ashu eji Nana. Eji Nana. Roslyn Nana. Kei Roslyn Nana. Amu king'orita taa mpaka ilaputak teneya. Entito lekol. Entito lekol niwa mali. My friend kara dii orpayian ototona tenkang enye na niko sawa. Kainyioo? Maata esile enkang olekol. Naata tenaa keyiolo ore dii kulo lelo ore dii memiyiolo kunkuruo lapa former MCA Enkarkina. Atalaa nkishu enye pookin. Kake mee sii enkemiri naijo ena ajo kaema, eitu aema ena. Ntoki taata ajo Enkai, ore taata pee kieru ena TV naa pee kiponu doi taata aiting'ie ena shankar ajo nyoo doi iwororo. Kake ayewuo oshi aipim entoki nabo Sangita ajo ore ena moruo mekure ninye aa noo DJ Queen eing'orita anaa noo Leshao. Nanu doo oshi eyieu pa nadol ena extra. Naa nyoo kiyieunye? Kaing'oru paaku enkitok euni. Ekintext oshi? Kaitext ana toloing'ang'e. Epae kaitext toloing'ang'e. Facebook tenaalo. Ekintext oshi te Facebook? Kaitext te Facebook. Ajoki aa? Ajo kaayieu. We, patatu. Najoki kai inko entasat naba anaa nanu naisua kuna tuli. Kaji aiko? Kake entoyie ang eitu kitoi. Ore ena naa aichanua. Emidol taa. Onkilani. Bro nimetamani umama. Midol taa. Ore vile amekuwa mrembo. Ah, toning'u taa Sangita. Maata ore oshi nanu naisua kuna maisee kakata. Alimu ake ukweli. Ore ena moruo paa morito oshi ena moruo nanu eyieu. Mokure apa osotua ele ligira iyie ajo pintaki iyiook. Osotua eyieu. Enkini ayioni najo iyie ena nang'or elukunya. Matuny nanu moruo ake onanang. Mayieu nanu. Yes. Amu mikirraim tadi pokira apa nadol. Ata ninye tenintashe tene. Ama dii amu ore enchitani tenkop nipukunye. Kai dii kirraimi. Enchitani tenkop napukunye. Ama naa enkiti nikiyieu neesa. Eme nepejo Kenya. Kanyoo dee ena naa. Atiaka doi. Emira dii enkiambir. Ekiyioloi temeguarra ajo ore enchitani. Aayioloi nanu temeguarra ajo ore enaisua kuna entankile enkanyit nairo ukweli namanya akata monko. Mintoki doi aitumia enkanyit ina miata enkanyit. Amu tenaa iwuo ng'ole lelo Maasai naa itung'asa ajo kitoito oltuli. Hee, kajo aiko paaliki ajo kaatoito oltuli piintae enkanyit. Yeah. Sang'ida ore ake entoki naitae enkuruti tinisho ake oltung'ani ilomon. Ajoki kore ena epae piintae iyie kaan enkanyit ashuk enetii oshi. Kaata taa dii nanu enkanyit amu eitu aikata Enchakarata, oi mlima nini? Nchoo naa dii ayakini shai. Meetae shai. Atiaka dei, atiaka ajoki tapala nkituak naatoito oltuli olmodai. Kake ore dee taata Nejia doo apa atiaka. Umekuwa mrembo. Wallahi Mungu mmoja umekuwa mrembo na Iswako. Na acha tu ni. Natiaka dii fan. Na umekuwa mrembo. Ndio kidike nanu ele date. My friend kake bado laimulika kitambo. Atayiolo doi oshiake ajo nanu. Mpaka hiyo ndipe mikiu. Ana Nanu alaide tenkayioni. Maide nanu enkayioni naba anaa iyie. Okay. Ile mali leto amu kairurukore neme ninye enkayioni. Ore naa leto nintanyanyukie. Leto ing'orita. Epa iru olbene. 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 Ba maana olbene. Kake ore duo maatiaki My friend ore dee osupuko naa ore piintayu eka nabo nkwashen 300,000. Ekintosha nana. Maayieki nanu nkwashen. Panadol mikiya dii amu ore enkerai ai. Ira doi oshi enkerai nagolong'u. Eng'as aaku ore toormaasai eitu nanu aputono orporor linyi. Netuki. Ira dii alo poror. Irkitoip laatoiutuo naa ninche laemakita. Ore entito naa enkitoo nara naa entito orkitoip. Neeku iyam intoyie orkitoip, iyam intoyie orkitoip mpaka natamoruaita. Linyi meeta nabaikinore, hiyo ni kufyaka. Apa atayiolo doi oshiake. Atayiolo oshi. Ore nanu naisuaku my friend, maasuj nanu nkayiok. Maasuj nanu nkayiok. Nyang'akaki dii esuti Panadol peeyiolou dii ilfani linonok ajo kinyang'aki esuti. Nanyambuka mulika hiyo mguu. Wajana na kumulika hajanunulia Nimemungu. Panadol. Vile inafaa. Ore oshi te Sangida TV meleishoi. Ore number 1 eitu inyang'aki iyie naisuaku esuti. Eitu ainyang'aki. Itodua iyie ama dii esuti. Ah no. Matusujaa enetejo ntae. Kake ama nanu laini yeme ninche loisho meshomo olduka ainyang'u esuti. Ore number 2. Eme nanu kaidim atejo nanu Ore ipanga. number 2. Kigira doi mikitii. Ore number 2 ejito fans linono Panadol. Iyata taa fans kweli. Nejito le naisuaku mekure taata eeta haja niarara. Amu ore enkarna enkiambiri tentito najo te social media meeku sidai. Entang'atang'a ore siyie meeta haja entito najo memurata olikae amu miyiolo anaa iyiolo. Mayiolo esepet kake kelio ake tenkong'u. Yeah. Kelio ake tenkong'u. Ajo memurata. Oloomurata olememurata. Kelio ake tenkong'u. Kama olemurata akeyie. Kitashe enkong'u anaa enino. Kedol iyie enoo. Kemurata Sangida. Ama dii enoo nkuna keimu enkare enkong'u. Ntai dii nena akir amu kajo ninche kuna akir nikigira. Iyie doi. Ama naaji Panadol anyway. Aing'orua nanu ntae pokirare. Amu keetae aikata olarrabal le pooki kata oshu forever. Meetae. Nabo. Mee amaa dii lootaarate mitaikini oshiake osotua. Ashu naa duo ake taa suuj. Ana. Kajito nanu taata amu ira taata ntae brand esujita ntae iltung'anak kumok. Ore likisujita iyie oloosujita Panadol naa kumok naleng. Neeku kitejo duo kira Sangida TV nejito Irmaasai enyaaki kenya sintae entapal olarrabal. Enyaaka ninye ntoki aitayu enkae content naitrendaki aibaka aosho njeki amu ata ninye itumutumu ata ntokitin amu itumutumu tinakata ama taata teniarara neetae enkampuni naaji ashu iltung'anak oing'orita ntae kisho ntae ninye any platform piasiasa any advertisement meisho. Ing'orita ntae iltung'anak kumok aiteru tadii irpastani, intoiwuo, nkera, arikok kake iba nigirara aara. Kayieu nanu najoki ntae entapal taata nena matusi amu ore matusi nigirara aiko naa torrok. Amu ore enkiambiri nemeeta oltung'ani oyieu nening. Amu eeta ena iltung'anak lenye neeta intoiwuo niata iyie iltung'anak lenye. Ore piijo memurata Panadol kejaa siyie entoiwuoi naitumia apa iropiyiani amurat kening ejito aa? Kening entorroni. Yeah. Amu ore taadii oshi ijitoto nena tokitin mee ntae igirara aliki iyiok. Neeku naa ore ntae intrendo oleng. Panadol ore piipost Panadol enekenye nias kumok ntokitin nindipidipi ataas. Kayieu nanu nintayu taata osotua nipalikinono. Nintoki adol content igirara aitayu ntokitin e maana. Yeah. Kejaa ina Panadol. Ekesipa. Ore taduo osotua amu eji apake mikiwa loopalakinore Irmaasai, kanyorraa nanu osotua pii. Ara Panadol. Amu ore apake nanu entoki nayieu naa peyie kiheshimu iltung'anak pookin. Eyia nayia. Peeshimuni DJ Queen, neheshimuni Naisuaku, neheshimuni sinye Panadol, neheshimuni Leshau. Naa ina apake nanu ayieu. Kake ore dii juzi ake natii ake ena yieyioo naa natuputana amu etaa naa osotua ayieu atiaka maitayu osotua amu inyiaka naa likae mang'ati ntae ajing'u nkishu oyieu nikintoki aaponu aabak. Naa orkimaito oji Lucky B. Neeku maitayu osotua pee kitum ninye anaa ekitumoki aatar ilo atuutai sininye amu igira sininye alo tenkoitoi nemesidai. Neeku ore duo amu kairuku nanu osotua Sangida. Kake kayieu nanu neng'as ninye ena yieyioo aliki enda kamera ajo kemurata Panadol nishukuo naa orpayian. Najo sinanu entomononi ena olopeny naa enkitok musuri. Very good. Ore eton eitu ajo ore eton eitu kiforce. Ore eton eitu force issues. Ore enedukuya mikincho condition ajoki ji mpaka piyanyit Leshao o DJ Queen. Eitu isho ina condition. Eitu. Atejo ake Eitu kinchori condition. Eitu isho condition tine. Okay, Tenayieu dii ning'oru enchata shomo ng'oru enchata toboro DJ Queen. Maata yie nanu enkerai ormaasai. Imu enda kamera tejo enda tiaki iltung'anak aikuna pee kijing enkae sector pee kindip interview. Tejo emurata tejo pole tiaki taata irfans linonok intaituo osotua Panadol. Neeku taa serious. Panadol naa ong'as aomonu msamaha amu ninye dii apa lainyala. Ore oshiake orpayian naa tate netii. Eitu aikata emurut duo emurut tedukuya matoliki. Ore oshiake enkitok tormarei naa ninye oshiake pooki toki. Ninye enkiti paa kidip orpayian. Naa ekitorikine kimaasai. Ijo tejo apa kitubulutua loong'inyi eton ishu. Lomaasai, ore taa enatii loonyor atapalikia taata Panadol Extra naewuo aliki ntae ajoki ataara taa ninye Panadol nataara daa aitoshong'ishong nataara daa oloing'oni. Maarare taa naisuaku nanu enkini ayioni ataarare dii Panadol amu olee opa. Neeku ayieu naaji ake naliki ntae ajoki emurata taa doi oshi Panadol neeku olarrabal naa oshi kitii. Neeku miyaya ntokitin feelings mipikipiki ntokitin feelings amu olee taa Panadol neme enkiti lee ina irish naisuaku. Neeku ewaita ntokitin simple mintokiki aaponu sintae olgoitie. Neeku taa nejia. Ayieu naliki irfans lainei le TikTok, le Facebook o social media pookin. Ayieu najoki ore tadii ena kitok naa olee kemurata entoki edukuya. Emurata pii nishiwuo naa enkoing'oni. Amu ore duo enkitok naitumoki aipitunore orpayian naa enkitok naa natimita enkare. Kake kayieu naliki irfans ajoki ore tadii ena yieyioo naa nemeeta midolidolo tadii amu ketii kanisa in the first place. Nitoki aaku ore neeta nkera amu eiriamunore ninye duo orkijanai lenye enewueji nikirorokinote naaji orkijanai amu eitu kirorokino yiok oninye naaji eitu kintayu osotua. Oltung'ani oota ang' naa oltung'ani sininye otii Nairobi neesita irkasin lenyenak. Neeku atejo sinanu taata ore ebaiki taata nikipuo yiok kairuku nanu osotua le Naisuaku eimu Sangida amu teneme Sangida ng'ole naata ake etipikate nkeek neeku iruku ilo sotua. Neeku kajoki ake irmaasai tenetii ng'ole likinyiala naa tilo oing'ang'e kimorisho kiomonu empalikino. Kijo pole tenikitii enikintarruoitie tenetii likintakuenia kijo siyiok ashe oleng kake ekipuo duo aimu oitoi naa nikiponu aitishipie ntae kake entusuj iyiok te social media amu noona yiok naa ore ake pikitum aiko inji nikipuo aikirikirie oloing'ang'e. Kabisa. Ashe oleng. O Lucky B. Ore peelotu aaku Lucky B, aliki duo ajoki Lucky B ore taa kuna kuti ropiyiani naata naa tenaa kenare ketii police station nataaniki tiaki shomo taisere. Amu ore ake peetumo Naiswaku o Panadol, nchoo ake peetolo ina ayioni meeta esuruali nkilikuana yiok. Kiti taa kidogo. Amu kinkunari doi oshi inji tena o Lucky B. Ata dii kaikilikuan. Yes. Atodua igirara aara o Lucky B. Kitaarate sii tena o Lucky B. Aing'uraki Lucky B. Eton mayieu Lucky B amu king'as aarerio penyo. Eton aa king'as aawuo Miyieu kidogo. osotua le Lucky B. Mayieu osotua le Lucky B amu eewuo tenkoitoi ninye neton apa tapale. Naa Oyie Panadol, iyieu osotua le Lucky B. Ore ake enkolong najo ena tasat kayieu osotua naa nolong sinanu anyorraa. Intapa dii ataa kulabo. Nikiponu naa aitayu osotua pookin. So miyieu osotua le Lucky B. Ninye amor iyiok neng'as amor nikiyieu. lolo content creators pookin olaranyak amu aisilig ajo kegira ele tung'ani aing'uraki koon keeya. Amu mimutu naaji metaa iyie duo oltung'ani osinya tenakop Enkai alang irkulikae maasai pookin. Etejo very rich. Naa manya ilo le Enkai ajo taraposhe keeta entabai naba anaa ina. Netejo ninye sidai too wasanii pookin. Neeku Kake handsome Lucky B sininye. Wathog. Handsome Lucky B. Ama ninye nashila loyie ashu enino Sangida. Kentoki naaji nalotu nayuni ajo eji Aing'uraki ntae Lucky B. Mikiyieu. Tang'asa. Tung'uai Lucky B matang'as aadol ajo kai kinko pikirere. Kake intaituo osotua. Kintaituo osotua. Itodua sa tiatua Sangida TV mambo ni sawa. Kake manyaaki aapuo enkae sector pee kindip. Ena naishu social life maitijing' iyiolo ajo ore sininye kando e content irara nkera ormaasai. Keja kwanza esiai e siasa. Keja Bwana Sangida ore taata esiai e siasa nikiewuo naigusa amu ina platform. Ore dii paewuonu ajo ena siai e content enapolo naidong'ie baba nidong'ie Ole Kenta. Naishira nanu 3 good months. Najo ore naaji enalotu ashukoki akili ai amu eyieu oshi aipid elukunya penyo naa ena siai e TikTok o content. Kake kaaliki ajoki so far isidai siasa. Ore nanu personally ore pa enkolong naamurati ore ata 2 months imeyiolo meita meyiolo oldapash. Ore enkolong naa kishomo ashuku olchamba loji olchamba le Rose. Ore epikitai meita meyiolo oldapash nepiki enkiti ayioni kiti naji Panadol tina rishata. Ore enapa olong nang'ori nkishu e Laikipia naa ore piidol ajo ore ele tung'ani oilee empurkel naa olchore lai nikitudumunye kira comrades amu kara apa chairman le Nakuru Mass Student Association nadumu ircomrades nikipuo aang'or ile mpurkel enapa olong nang'ori napa kishu natii idia kop. Ore enapa olong sii pee ejing'u ole Tunai iyiok ilapa ong'ori tenewueji ololo ooming'ati tiatua ele duka amu mikira taa dii oti. Yiok apa lolo oojo mikiyieu osiria lina kata apa kake kijo duo Enkai metapaliki iyiok naa amu siasa apa ina. Neng'ori apa lotang'oroki nikipuo yiok. Ore peeshukunye ina ore dii atii ake airraga nanu sel. Neitu airrag sel tenkaraki karrueisho, airraga sel tenkaraki siasa weng'oroto olosho amu kara taa dii activist. Ore olchamba le Purko emiyiolo olchamba le Purko oldoli idie wueji. Etii enkolong natejoki meitoki aikondesha. Niyiolo ilo shamba ajo reyiet eokie irmaasai enkare. Neyauni oshi irmaasai kulo karsisi. Nelotu oshi olarrabal lorkarsisi okulo tung'anak le maskini amu amaa naa tolameyu naa lelo reyiet ake eokie enkare nena kuseron. Nelotu oshi neji neponu aiblock iyiok aishooyo Purko. Nikinyiototo oshi yiok kira apa youth kiboita apa orkijanani looji loo ormishire lang Nick Sururu orkulie kijanani kumok. Nikinyiototo youth apa ina rishata nikintashe aidefend irmaasai ina olong. Neshukokini iyiok ireyieta metooko inkishu enkare. Nairrag ina olong nanu enkaji oonkik. Ore olarrabal likibayie le Purko naa enapa olong etii ele tung'ani ojo Ole Nkaiwuatei nikitupukutuo nikijo neponunui emeyiolo inakop ajo nkwashen ore empeku naatae neme enoonkishu enoo nkwashen. Nelotu oshi Ole Nkaiwuatei olaaku loonchori orkulie payiani apa neponunui ayau Mang'ati te Nakuru County meetu aikomboa ina Purko Sheep Branch. Ore pee eyauni nedumunye ake Panadol naing'oru irpayiani lemurua nikinyiototo aajo mikiyieu. Tenetii enatii naa ore sinanu Panadol kaidim atuturo eeka. Nchoo etur sinye elde ayioni lolekuku leeka, nchoo etur kulo lekirembe eeka. Ore tine wueji ake naapiki nanu DCI, ore esimu nabayie painyang'u ena netii DCI, eton etii esimu ainei DCI tenewueji. Nemeji katamorisho amor likae tung'ani, olosho apa ang'orito. Neeku ataa nanu oltung'ani otaa osiasai, nataa sii activist. Naa kaidim atejo nanu ormaasani oshomo maandamano e ODM. Iyiolo iyie ajo etang'orieki tear gas. Etii enkolong nikishomo ole dama ore nikiim ewueji neji Omo sinye ele dama namo ormaasai. Kiriamari ole dama. Kainyioo naa piijito oriak ormaasai? Ore naa ile dama neshomo apa interest amu osiasai. Kake kaliki duo nanu irmaasai ajoki tenetii duo oltung'ani duo leming'or olosho lenye naa le dama. Amu atudumunye nanu kara apa miyiolo ajo kara orbonza. Kara professional bonza. Kira apa orguns le baba. Ore ina olong ena arri netii oltung'ani ojo ole dama, etii Oparanya, netii ele tung'ani oji ena dii oshi Kira yie professional bonza. Bonza, orguns le baba yiok oshi era baba mataresho. Neeku engarri naarri apa yiok kirripito. My friend neng'oruni entoki najo life bullets. Netii apa esimu ai atua engarri ele dama. Ningito? Naang'ori nanu neim risasi ene nelo ajing engarri ele dama. Nedenye engarri ele dama windscreen edukuya tende wueji. Napolong oshi kitii ene wueji neji idialo e Embakasi. Napolong nang'arieki napa arrin e kuna arsin apa e media baba. Iata certificate ya kuwa bouncer? Yeah, si utakuja nikupe. Mimi ni professional amo ile Marti. Amo ninye sa your big artist and ng'o oshi orripito. Ama Hesena. Tena faka wuejitin neepuo ng'ae narripito. Iyie oshi orripito le Marti? Nkilikuwa tooshoki esimu sahi. Nena orbouncer le Marti. Everywhere. Ng'ae? Nara narrip iyie kake entawuo marrip iyie kake arip lolo prominent lormaasai. Hesena le Maletian wewe ni bouncer wake? Ore ninye naa kaishukuru Hesena le Maletian amu kibung youth. Kibung'ita youth oleng. Wachana na Nanu bouncer lenye. Duo tenelo functions amu keeta naa elde le officials kake ore peelo ewueji nerish naa mpaka naa. Naa iyie bouncer le Marti? Yes. Ng'ura isi function apa ne Samburu night. Uko na certificate ya kuwa bouncer? Bro nakuletea hiyo. You confirm that. Me am a professional bouncer. Umetrainia college gani? Yeah. Mahali kina. Kake kibaba kwa hiyo. Raila Odinga kwa hiyo. Wewe umepewa jia kuwa na sura mbaya. Eh, hiyo sura yangu naipenda sana mtu anakulia. Ehe. So, Ario lewueji neji Mukuru kwa nchanga amu kitijing'a ine wueji. Neeri oshi naing'ua esimu ai engarri ele dama. Ore paing'ore nalo nanu nalo aiumia amu ashomoki naa apuoi aaya sipitali amu aisiashaki. Tasioki taa pikiponu. Ore paisiashi, ore the following day najo ele dama nereu olderefai maaki esimu maikilikuan najoki amaa ng'ole amu nanu ng'ole ormaasai ng'ole likiboita tina maandamano koltung'anak lijo olarikoni lino ilo. Yes. Nalo oshi nalo aiumia neitu asuj le dama kake eshomo ninye engarri enye nikitorripo ninye life enye amu etejo iltung'anak matarrugun nikinyitu iyiook latii nanu. Ning'ua ntae? Ning'ua iyiook neitu ninye aikata aoshoki esimu ajoki nchiwuo mpaka duo nashomo nanu ore fence bro lai naidaiba naa enda aji. Kake eitu oshi nanu asuj le dama ajo kaitaasa. Naa ina paajito taata tenaa ninye ODM egeluni amu ore nanu kake ore empendera naanukarieki naa ene baba. Kanyor baba ntarasi nemeeta ng'ole naibelekenya. Negira alotu siasa e ODM naa kalotu aitashe tele orika aing'oru youth le ODM te Narok County. Kake kagira nanu aijijisha ajo ore enkolong enye nalo enkurare naanukarieki empendera e baba. Amu kanyor ilo tasat tiatua oltau. We. Naiswaku. Eirowua taa. We. Naiswaku keji enkop. Kagira dii apa aarare ejo ade. Ejo ade oltung'ani. My friend ngumi apake nabo aikonji. Ejo ade. Professional goon. Meeta certificate. Mikileja dii ilo maasai. Meeta certificate. Maitu siasa local. Maitu local. Entawuo atodua kwanza egira iyie criticize imbol entutu oleng. Aiba pii. Imbol entutu. Serkali muj. Mole entutu. Aiba nanu serkali. Ore peegeluni nalo opposition. Ainyoo pimba. Kake matung'uaito enkoitoi serkali. Kainyoo pimba orgavanai Ole Ntutu? Sangida ndio sahi aing'ura enda kamera nijo kegira Ole Ntutu kegira sai iltinkai lapa napolong'akini iyiok aasisho. Sai taa sai. Ata iyieu ing'ua Mau, iyieu nijo eitu idol iltinkai. My friend, ntoo matoliki. Ore sai Mau ishoki apa elong iyiok 200 ole. Atodua kwanza egira airo esiai e bursary. Yes. Ore as we speak, ama ng'ole nkera nikishomo pokira are ayie enapolong ayayie endaa minosa natii hemai. Kai ng'ole we first priority nishori bursary. Omo olokurto. Ore sai as we speak meeta olokurto bursary. Eitu ishori ata one bob. Tenkaraki egira aiteki ole payian ajo kegira aasisho ole tung'ani. Alo payian? Ele the current MCA. Alo. Elojo ole ng'ae elojo ole Kishoyian olapa lolintasa interview tenewueji otaidiaka. Eitu ishori ninye. Paa ainyoo pee eitu iro ninye? Ainyoo pee eitu iro? Ore kuna MCAs enaro naa ildiein ake oosujita Ole Ntutu. Ormang'ali otii mara ninye oloing'uani sai oitiwuo atang'oro olosho lenye. Kaidi ama kuna kaloitiwuo airoro tenewueji. Kaji ama di 100 million naishoru Ole Ntutu naa kaaliki tenewueji. Etiakaki iyiok olokurto ore 9 million naa irbaribara. Ore 9 million nepuo bursary. Ore 91 nepuo irbaribarani. Kaaliki ajo ore orbaribara oitobiraki naa ololo tenkang' emiyiolo waziri wa agriculture Joyce. Irmoleli enake itobiraki keji Impunity Road. Irmoleli enake naa 10 kilometers. Nepuoi anuku iltinkai oreyiet nemetaa ekidolta ake ajo loolo. Ore saai ng'ole kirorita amu karewaki nena pishai irmaasai oitaituo iltinkai lenye amu keeta iltinkai neponu aanuk lelo baribarani. Ore 100 million eitashito project. Ore kwanza apa TVET naikosa apa 30 million. Hakuna. Ore dispensary apa nashetita Enteani. Hakuna. Aitu idipi. Imesawa imesimama. Inadi aje emadi tena sai elde soiti kaa isaidia. Ama njiru 100 million nemidipa ina nyanda aje. Mimi kejo orgavanai. Kore taa kore piining oltung'ani le opposition ear serkali neyieu ning'as aning. Kegira iltinkai linyi sai aasisho. Sai le county. Tapala dii iyie noochapa iltinkai. Jeng'as airo sininye nchoo nafasi. Kore Ole Ntutu, kore oshi nanu entoki nanyorrie Ole Ntutu. Manyor orpui. Mwepi. Kore dana ore disai Kenya ibe na nakata kai doba itina. Eolo embejan disai. Neeku ata tenitu deas esiai anaa eniyieu iyie kake netaasa ake ninye sininye anyok. Anaa enetabayie. Kwanza ketaasa esiai. Etaasa esiai. Yes. Etii wuejitin naitobira. Yes. Neeku mearieki duo oltung'ani nabaa naara amu etii ake ninye sinye naitobira. Neeku ore dee ele miruki ele amu osiasai naa dee ele sapuk. Namadupa naa siasa e county. Neeku ina piimbol entutu. Kaliki esipata nanu duo bwana. Ore ama ore naa kulo orpayian eitu aikata nanu aji serkali. Tejo taa tenkaraki nyoo. Kanyor oshi nanu etii ewueji itasho lele mara najo einyalaki olosho. Ata tenaa olalashe lai ng'ole otijing'a gavana le Kenta naa kalo ng'ole opposition pee alo aitetea olosho ajo eitu easaki. Neeku ore dii ole Ntutu neng'ariki enkerai naata. Emelo dii osotua alang olo le Kenta. Neeku ore saai matoliki ore entoki saai ore matoliki saai oltung'ani le Mau naa ekinyamal. Amu ekinyamal oleng amu kitii mwisho nabayie niyiolou ajo kishirita oshiake lelo mang'ati. Ore konyaka amu ore nkishu naari nikitipika ntimi meekure apa eeta enkiteng' nalo entim. Ore saai piilo Lokoman miteru kuanzia orpusumoro meipang'aki Narianda tidie wueji. Eibung'ita inkishu ormaasai anaake. Nikiata serkali narikito ole Ntutu. Ole Ntutu naa amu lele ng'ole eitayioki irmaasai netii ninche amarok lenye. Anyoo ng'ole ninche peetu elaaki endaa. Kake iyiolo ajo ore apa lelo Maasai naisuaku etejoki naa ketii irmaasai apa ootijing'a atua entim neitayioki lumbwa. Pama dii etijing'a emikitayioki doi. Ama dii tenaa kesipa ng'ole etijing'a entim. Mitoki ng'ole anya endaa amu etijing'a entim. Naisuaku. Iyie dii agira airorie Sang'ida. Kitoki. Mitoki anya endaa. Kitoki. Pama ng'ole leton meeki enkurma minosa lelo Maasai pee eishu. Nining'u taa mbaa e Panadol amu earita olgavanai nearita osenetai. Eriamaa pokira neme opposition no opposition sininye etii osenetai. Kamaa ninye olekina ndio taata. Ejo olekina? Kajo oshi ena nikintasayie elekina. Keitu eas olekina aa ore earitai irmaasai le Tanzania. Ore ilo payian naa TV. Earitai irmaasai le Tanzania. Lekina earitai irmaasai le Laikipia nebaya olekina. Juuja amu tiong'ota ake lo ninye. Amaa dii meguarra meetai enkiteng' natejo kishankakini. Ketabakutua nkishu ele dama. Etabawua ninye enkang' ole Sonkoyo. Enkang' nayiolo nanu. Anu tianu. Eetai launching. Nebau too nkejek enyenak. Nang ake etabayie ele dama toormaasai pookin. Ninye ake. Hai mintoki aar mpaka olekina my friend. Kore olekina olee logilirinkan mpaka te Bomas. Mintoki aar olekina. Taara ole Ntutu. Hiyo ni show off. Anyo apa peetu egilaki ole Tunai. Naa apa Mewang. Mewang mintoki aar ilarikok oodupa amu edupa olekina. Ore duo oltung'ani ong'or atua nkishu, ong'or irmaasai laa ore teneshiri netii. Nianyu duo oltung'ani mikintaki iropiyiani enyenak piji piking'or anaa pikincho enkiteng'. Todua taa mintoki ashukokino olarrabal amu intaituo duo osotua. Kigira aidip ena interview. Panadol. Ama irmaasai le Mau kiponu aabaiki aitoki. Kayieu nilotu maape abaiki lelo maasai le Mau naa kaomon naa etii olchamba laning eji anyamal oleng. Etii olchamba loji olchamba otii idie wueji oshi lojo irmaasai lenkop ang' olchamba loorkiyai. Kake irkokoyo otii. Yes. Ore irkokoyo oiwuoki aisho contract nituturo mpaka atua enkare. Correct. Mekure saai eeta enetumito. Kayieu nanu nerikuni nilo aliki nema ajoki mekure eeta enegira eikenoki ireyieta. Nemekure eeta enegira nkishu ang' aokie enkare. Ore ibaya Ore eniare kiti duo matang'asa aitanapisho amu those are critical things. Ore eniare eetae ilo polosie moja olo Nakuru. Eyawua apa ena kerai naiswipan irmang'ati. Nayiolo ajo ore iyiok naa ekiturisho nemekure eeta enkop nanya nkishu. Natii Mesaru. Amaa dii enkiteng' kenya olchata? Kaliki ajoki saai kila siku nishirita aibung'a irmang'ati nkishu naa ropiyiani eya. Naa teninepu dii ninye iltung'anak nidung'. Naa kaomon naaji tenilotu alo osupuko le Mau ketii iltung'anak oishirita te musho entim teidie te Lokoma o te Likia Forest wena najo Sururu Forest. Kaomon ajoki tabau siiyie todua osina ogira lelo maasai oimari iyiok nkishu enye amu kishirita lelo maasai. Ore ene musho agira ajoki irmaasai. Ore ene musho MCA lino. Maata nanu MCA. Oh Nairobi tie. Yeah. Katii ground. Paanyoo pemiata MCA. Ole Kishoyian saai MCA. Kake amaa dii entung'ani naloito amejo ole Ntutu Ltuli naa ninye alotu aitang'as ele osho MCA. Wembungei. Nina sininye nena imandai nena shomo enetii ole Ntutu kajo ajoki neitu aikata ededi nkang'itie ormaasai enaa nishu. Niyiolo iyie enarokinoto ajo enooloing'ok. Itegelua apa iyie mandaini? Yeah. Itegelua? Kara apa PO. Neeku kara apa. Magelisho na tariki. Kejaa Mandaini? Yeah. Kejaa. Ore duo saai as we speak, manyor nanu Mandaini. Meeta olarikoni lanyor saai, ore olarikoni obo laidim atejo karrep tena kamera naa Rebecca. Amu etang'asa Rebecca alotu neng'as ayau reform Narok County. Amu okay tene Endaa Mau. Yeah. Kajoki Rebecca shomo endaa Mau amu Atejo eyawua ninye. Itu eyau kake etaasa irkuti kasin layieu. Ng'ae MCA lino Kore MCA lai maata sinanu MCA. Ainyo. Amu Ng'ae saai? Kore saa MCA likiata mayiolo ninye oshi ata nkarn amu mayieu neitu agelu. Aata apa nanu MCA nategelua. Eitu naa eimu ilo Mayiolo. Kaa ward itii? Atii Meguarra. Ole Sunguli. Ole Sunguli. Nejia. Julius Ole Sunguli. Nejia. Ewang pii. Ewang pii. Ewang easita Ole Sunguli isiaitin sapukin, itobiraka yiok olbaribara. Neeku entoki ake naaji neitu eas. Ijo dii ore enkigerore te Kilgoris mewang. Mewang enkigerore oonkera ang. Your last word, man. Ina camera. Ashe oleng, kayieu nanu naliki ajoki apart from content creation naa nikiitu naa tene naa nikiya yiok Onaisuaku, kira taa yiok iloing'oni. Ore toonkwapi naa kara oloing'oni. Kayieu ake najoki irmaasai 2027 naa katii naa te kando orbaribara aitashe bara akeyie aitashe. Neeku kayieu najoki ntae, kayieu najoki Sangida Kenya nkima lolosho. Ore enaa negeluni ena serkali e Ruto, etii apa elong ololashe lai laatiaka ibung'aki toonkishu nejokini yiok ama dii amu ketii Lumbwendi kanyoo pee eititayuni. Kihirieki ntae mpaka kenya neishunye Ruto. Neeku kaliki duo ajo Kenya Maasai olosho lormaasai. Neeku kaliki naa serkali tenaa kiidim aatoning naa tenemening ekimpuku yiok aang'or olosho lang amu ketii bata. Lelo lormaasai oitayuni tentim, lelo loomitikini nkishu enye entim. Naa ore waziri nikiata naa enaang'ol nikijo enormaasai, negorito yiok tinewueji eerita yiok nena sikarini entim kila siku mirita enkiteng aitayu enkiteng tentim. Neeku kaliki ajoki Esang'ida kenyamal ina kutuk entim. Naa kaomon naaji maape shomo safii ina kop amu kishirita nkishu pii enkutuk entim. Neeku aliki irmaasai ajo kanyor intae oleng. Najoki siinye Ole Ntutu ore ena amu kayiolo ajo tena ake natabautua olokurto mintoki alej irmaasai. Ore entoki nikigor iyie Ole Ntutu naa ena 100 million amu migira naa aitabau. Neeku kagira ajoki tolimu esipata to esipata amu esipata ake niking'itu. Ore ena 100 million naa ninye kigorie iyie 2027. Maata nanu orgavanai so far nemaela ajo palo aisungurru. Ore pee Ole Ntutu aas orkasi naa kalotu ainining. Ore pee eitu kegira alej iyiok enaa saai nelo naa ang amu kidimayu. Neeku kajoki irmaasai ashe oleng, enyoito matang'or ate amu mikiata serkali. Ashe oleng lo Maasai. Ashe oleng lo Maasai. Ore ena Naisuaku namayieu duo oleng oshi nashep enchoto e serkali amu meeta serkali nanu naisaidia. Namaidim aterrepa nanu entoki namaagira aret. Kake aning'ito ake ejoito eretito Ole Sunguli iltung'anak te basari. Kake kuti nkera ang naigeritoi toolkasin naa ina entoki e maana. Amu ore pikidol inkera ang te Nairobi easita ilkasin le security, idipa oltung'ani exam, nidip oltung'ani mpaka university naa security etii nalakitae inkiek 10. Nikiata ilarikok loormaasai, nkera ang naanapita esimiti, etii Rogo Sargeta, nemeeta enikikwetiki. Ninye nanu paa maitambua nanu kuna serkali, maitambua. Kake ore piya siasa naa enikiyieu amu yiok duo oishoo ntae esiai, naa kinchoru sii yiok enkanyit. Kake ore pimigirara aret inkera ang, nimigirara aret olosho lang, mataduata sintae 2027 amu atii taata Naisuaku standby. Aidong' oltung'ani live ata tenaa kairrag cell, nairrag cell airorita esipata. Neeku ayieu ore piingerigere inkera ang, engero nkera ang pemitoki aa security. Engeroki yiok nkera e university. Mitoki aishir amu meeta entoki naasita. Teneeku ore noo Naisuaku naa nkipandeni eeta, epoito aing'oru nkibaruani, naa nejia etiu nkera e university naata mpala. My friend, kanyoo dii pikiata serkali loiger naai iltung'anak? Engeroki yiok inkera ang laarikok kulo le Narok County. Ijo daa ore ninye paadol nanu Kajiado etiu anaa eiger oshi ninche nkera enche. Engeroki yiok nkera ang metaa kelio sinche ajo kipuoita sii yiok dukuya Narok. Neeku ashe oleng lo Maasai, kintaitio taa yiok osotua Panadol Extra, neeku mokure kiatakino. Nikijo ashe oleng tenkaraki support inyi, tenkaraki itaa flowers lang linyorrinyorro yiok oleng, kinyor sii yiok intae pesho. Ashe oleng. Back from where we started. Piga mtu hug. Na mkatianake sasa hata akitaka atanipea namba. Kuja hii kitu. Kuja. Si ni hug vizuri. Si ni hug vizuri bana. Thank you very much. Surely. Thank you very much. Anyway, Rama. Amado hilda sati na kengarke na. Etii apa enkolong naigeroki midamu apa pelotu maatiny irkeek teidia kop ang. Ninye apa naataasa makosa? Nikiini. Manoto tiatua Sangida TV. Naisho ole eroroki Nanyamboka. Nanyamboka? Nanyamboka. Mambo? Mimi nilikula juzi cabbage. Tokeni bwana, tokeni. Sawa. Bye. Sasa mukatiane life wachangeni. We.